Ngizoyaphi ngaphandle kwenu ngoba izandla ziyagezana. Ngifunda uthando, ngifunda isineke. Umuntu ngumuntu ngabantu, umuntu ngumuntu ngabantu. Iphila ngani together forever. Umuntu ngumuntu ngabantu, umuntu ngumuntu ngabantu. Iphila ngani. Yebo, uthando lwasemazuri awufani nowasemhlabeni. Yebo, amanga khona, kodwa ngiyanthanda, and that's the truth. Intaba zihlangani kodwa abantu bayahlangana. Ngabantu okay, it's when I call on Yahweh. Can you swing my way? Can you swing my way? My way, my way. My way, my way. Come fill my tank. Yahweh, Yahweh. Bank account on low. Yeah, I know that for sure. Baby said we got 80 in the checking, 0 in the savings. Lord, we need a blessing coming down from heaven. Oh no. Mama, I'm Yeah, gonna you know, Yay, come on. everything that we need, but I'm still lonely. Today is a rough day. Mine is some way. Found that it's okay. Hallelujah. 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 Anezi ngiyawugaza amanzi ashushu. Amanzi atshisayo, phofu not ashushu, amanzi atshisayo. Nitawula. You know, I wonder why you act the way you do. I sit and wonder why you just don't have a clue. I try and figure out what's inside of you, 'cause I'm tired of wondering, baby, what to do. And I don't want nobody else but you. And I don't want nobody else but you. And I don't want nobody else but you. Girl, I only want to be with you. You know, I wonder why you take so long to call. I sit and wonder why you stand so tall. I try and figure out what's
what's inside of you. Cause I'm tired of wondering, babe, what to do. And I don't want nobody else but you. And I don't. Come on, Bobby. Let's go, Bobby. Oh. Done, guys. What? Huh? Okay, guys, see you tomorrow. You wear a smile, but I see the cracks hiding away. Hey guys, what's up and welcome back to my channel. It's Nomisella here with a very beautiful face. And if you're joining me for the very first time, welcome and welcome, honey. And if you are a returning subscriber, welcome back, honey. Come on, guys. So, but I think we're sending for the vlog. Oh guys, and that's when it's styling gel. Get that about kudala baqabela ukwenza inhloko ndaqabela ngo-2023, if I'm not mistaken. Jongani. Aloku inwele zami bekuyi-short hair. So niyabona, so dinga i-styling gel. But it's okay. So I'll go to Clicks this afternoon. I'm a styling gel. Anyways, guys, I am at the gym. It's late namhlanje. The time is, what time is it? Because I don't have telephone. It's 5:43 to December 5:44. Yo, guys, uzoqonda namhlanje ndilate khange mhlambe nobuso, guys. I just brushed my teeth. Ndikhabe ingubo, brush my teeth. Ndahamba ndithambisa umlomo ndahamba. Ubuso wami ndiyabona uba khange ndibuhlambe. If any plan benzo ziva ndi, I don't know, lighter and yes. Okay. Oh guys, I'm so Jimmy. I must confess though, the kabele on Saturday. The kabele on Saturday. Saturday can't indize na Monday, which was yesterday, can't indize Jimmy. But guys, a round of applause for Nomisa's consistency, please. As always, the guys, I have been consistent. And number 2, guys, there's been results. It's too early to say I know Nomisa. Girl, take a chill pill. Guys, there's been results. Number 1, I feel lighter. Number 2, the energy. I'm looking forward to the next task. I call Andoba dihlale phansi and then dinwe and then funulala, and no, I don't do that anymore. No one, guys, niyabona and salali kakhulu ngoku. And nage weekends, because nage weekends I'm at gym. So obviously, if I started my day by going to the gym, and this obuya ndilale, zobuya ndiclean, nje be active uthi nasendlini. Plus no umphili athanda udlala mos, so sidlale ke shame. Amntana values play time, okay? So shame sidlale ke. Oh, saninabantu basejimini bathi intombazana kutheni ngaphuma emotweni. Khona bazi banisathisana nani, guys. Oh, so guys, izolo xa sigqiba ukwenza inhloko khange sikwazi set up a Christmas tree. So we're only going to set it up today because remember I said for episode 2 of Vlogmas, so kwenza inhloko and set up the Christmas tree. But it's late izolo nalaa ntombazana. So sizawuyenza ke loo nto leyo namhlanje when I come back from work. Okay guys, let me go to the gym and see
sibone uba imini namhlanje siphathele intoni. But guys, I've just been thinking uba yo, okay, phofu bendicinga kwa izolo lento uba izolo bi-1 kaDisemba ndibona ngosasa videos besiziposta, hello December, don't everyone's excited. But guys, nike na phofu obviously you've done that, nike nayihlala phantsi nayicinga uba you know what, we should be grateful to God uba side sabe siyafika nathi kuDisemba, side sabe siyambona nathi uDisemba, because baninzi bebene-plans khange bafike. Izinto esinazo it's because of yena uThixo, yayibona. Oh, and guys, niyayazi ngoku uzawungena imali zemigalelo, intoni abayayo kwiBev baye, but guys please ndicela nibe safe, On Sunday ngoku siye ecaweni noMphile, we saw an accident. Yo, ndavele nathi guys, iWest ke ngala Sunday musibe icawe isivuno ne. So kwicawe isivuno ke uye niyazi mos guys icawe isivuno ne. I'm sure niyayazi man. You guys do go to church. So but kwicawe isivuno uyasakela umnikelo wakho and then ubulele uThixo ngalonto umbulela ngayo. Like ubulele uThixo ngalonto for lonto umbulelela yona. Am I making sense? Uthi ndidinga ngalento whatever, noba sisipho noba imali noba intoni guys, uyabulela nje uba uThixo kugcinile kwade kwaba. Okay, uyambulela uThixo ngalonto umbulelela yona. Uyambulelela uba ekugcinile kwade kwaba lapha, uyambulela uba ugcinele abazali, uyambulela zininzi guys izinto singambulela zona uThixo. Abanye bethu basenemisebenzi, abanye banabantwana, because a lot of people guys are on their knees every day praying for abantwana, yibona lonto. Okanye praying for these jobs that sometimes we take for granted, okanye ude udelele wena uzixelele uba ayisuka, yabona ezo zinto guys. We should not do that. Ngalo lonke ixesha funeka sibe grateful, futhi noba uphi ube content indawo uThixo kubeke kuyo, because nawe ixesha lakho lizawufika. Akuthiwa uThixo kulibele, no, akakulibelanga. Qha ke at the right time he will make it happen, yebo. So izolo shame bendicinga nje ngalonto uba ngela xesha bendiposta izolo ndiye naposta la video, hello December, but ndabe ndicinga okay, more than feeling festive, but you know we have a lot to thank God for, not because nguDisemba kakade simbulela every day, but simbulela that nathi sifikile kuDisemba. And guys, uDisemba niyazi silly season, so please ndicela niziphathe kakuhle. Yo, this is so random and all over the place from this to that, but yeah guys, uDisemba silly season, ndicela niziphathe kakuhle. Nami sendifuna ungena ejimini. Enye into guys, ndiyazolisa because ndiyonqana namhlanje ejimini. Yo, I think it's because andihlambanga nobuso, andiziva umzimba wam seshushu, kanti xa ndihlambe ubuso ndiye ndibe nalaa nto uba ndiphaphame. Yeah, the time now is 5:49, so ngena ngo-5:50. Yeah, mandingena ngo-5:50. But yeah guys, ndicela niziphathe kakuhle kule festive season. Ndiyamazi December is silly season. Abayayo kwiBev, please don't drink and drive. Like I said, ndibone i-accident on Sunday guys, just this Sunday, lo Sunday sisoka kuyi. Like yo shame, yazi lo muntu beplanile, bene-plans but ngoDisemba sakwenza lena nalena, but unfortunately but ke guys, at the end of the day xa kufika ixesha, but nathi please cela siziphathe kakuhle. Ayikho into ongayenza vele ukulimisa ixesha xa selifikile, just like uba nawe xa sekufike ixesha lakho loba uThixo akubless, there's nothing engama ngaphambi kwaloo nto. Xa kufika ixesha kufika ixesha, nantoni na kuzoba ngathi ayibonakali, noba zeziphi obstacles zawudeda ziyele, yayibona. Nalena ke yoba bekufika ixesha kwaba bantu belifikile, nathi akho nto engcono singayenzi uba silimise. Like njengoba ndisithi please be careful, I'm not trying to say if aniselanga akuzukwenzeka zinto, no, but I'm just saying nje niziphathe kakuhle nje, that's all guys. I think mandidinike ihansi unqini and kushushu apha emotweni, babandle guys, kuyabanda. But yo, 8 minutes ncumisa guys. Yo guys, it's because ndiyonqena malungena apha ejibini. Yo, ngase ndijike. And enye into yazi guys, enye into
and borang was at Jimin late, like uqala pha emveni ko 5:30 to 6. It's because abantu sebehamba pha uqala ngo 6 to 6:30 sebeqala uhamba abantu ndisale ndodwa and ndiyoyika ke ngokusala ndodwa. So namhlanje today's session might be very short because abantu bazoxa behamba nam ndihamba and ndifuna laa nto osala ndodwa apha ejimini because guys, you know, we're in South Africa and umntu sana angazenze ngathi uze ejimini ajonga scout xa isithi uyi-1 afuna ukuthatha advantage. So I always make sure uba ndiza ejimini xa ndijima xa kusekhona abantu, especially abantu bangobhuti, because shem ke xa singosisi sodwa singarojwa mas and then what. And mna ke guys ne-experience embi nje kulo nyaka ndirojiwe kutsolo. Ukandibalise ne-story time, ya ndirojiwe nge-14 kaSeptemba kutsolo. So nje I think ndisenalaa trauma sana. Ngenye imini besijima apha noMphile, just the two of us, uqala kwam ujima. So but ngelaa xesha ke I was very comfortable because I was like, okay, ndizojima ndodwa, nxibe i-crop top yam, take pictures and everything because ndi-1 was. Sana kwangena omnye ubhuti guys oshady, kwabe besandophuma abanye obhuti yabo. So then ndaqonda okay ndine-freedom ke yokwenza everything because ndisele ndiyi-1 ejimini, bendize noMphile that day. Sana xa ndiqala nje ndigqiba ukuthatha ii-pictures ne-content, kwangena omnye ubhuti unxibe umnqwazi so amehlo akhe asiwaboni nje, sisigora ke obvious, but iyabonakala ukuthi uba ngumntu ojimayo. But guys, uSathane niyamazi usebenza nje ngendlela ongazaziyo. Angathi ngoku umntu obeze ejimini abone uba nantsi opportunity. Sana ndatsala umntanam ndathi, oMphile masihambe. Sabe besingenaxesha lide siphasa sifikile. Tsala usana lwam sahamba sana ndizojima nomntu endingamboniyo, amehlo ihudi uyenze so, like wavalile amehlo. Bona nje le ndawo uthi molweni sisi, kanje amehlo kanje so, bona nje amehlo qha. Andimboni noba ipha entloko unantoni unjani, une-dreads okanye ucebile okanye ndingakwazi umidentify if something happens, yabo. But ikhona wethu icamera apha ejimini ne, but guys still anditrust mna sekukho loo camera because apha eSouth Africa noba ngenzeka into izinto yoresponda after 6 months. So guys, I must really get going because aba bantu I think sebezawuphuma ngoku. Ixesha mina, it's 5:53. I'm sure uninzi lwabo bayaphuma ngo6:30. But sometimes xa ndinelakhi abanye bayafika ngo6:30. Xa kuphuma abanye then abanye babe bengena, but sometimes baye bangafiki. And ngoba ndisayifuni nje kwaloo nto uba ndibe ndijima ndodwa, no, andiyifuni at all. Andisayifuni vele, ndifuna ukujima xa kukhona abantu and especially abantu bangobhuti because if something happens at least bazobe bekhona nabo. Ngoku ngeke. But yeah guys, so far so good. December mabajabula abantu, and you guys are not gonna judge me if nibona nditya isinoma kanjani because kuDecember mos i-body goals azibona next year ngoku. Apha sizele nje i-consistency ne-fitness, i-fitness levels sizimaintain, not uba indaba yokutya sabona next year. Ndisitsho nje ndiyacinga namhlanje ndilindwe ibhrayi yasemsebenzini, but into nje wethu encinci, so braya and then but I don't think ndizonibonisa because bendithanda uvlog emsebenzini. So after that we set up the Christmas tree noMphile. I got very excited. Izolo went to Pep to buy as a decorations, as a decorate. So sizo set up namhlanje. Ngumthi wethu weminyaka lo, ever since uMphile we-newborn ever since we-newborn. That's even those for my pictures of first Christmas noMphile. Ikhona la Christmas tree. Nansi last year guys. I don't know if you guys can see. Still the same Christmas tree. Ne boxes siyagcina. But ezinye ke uMphile uyazikhazula. So funeka ndiphinde ndenze ezinye. Oh hey, ayiwani ba ezi lights zisekhona na. Ndifuna ubonisa guys our very first Christmas noMphile. When she was 6 months old. Newborn, yeah. Guys, kutheni ndingayiboni kanti?
Ndiyandilibazisa. Okay, jongani le video. Nyuse brightness. But kwale phone hlehlele ingana battery ku-7%. Iphinga video onats. I hope uyabonakala ke ngoku nats. Our very first Christmas noMphile, she was 6 months ke guys up. Sabe setile ke. But no guys, this Christmas tree I think ikwenzeka ntoni ngale Christmas tree. No, ayiyo lena because lesinayo ingathi ayinaso stand. Guys, I think something happened to our Christmas tree. Noba yawa kwathini then but it's the same one. Qha ngathi ndandizithenga kwa you save. Hey wena. Hi man. Yeah guys, but you get the idea about Christmas tree shame uMphile uqhelile and gogo ibiza ngegama uba mama. When are we setting up the Christmas tree? Oh guys, can't join in. Amba minyaka. Yena 6 months apha lo muntu. Obethu nomntanami. Njengoba ngoselikhihlekazi nje. So this was last year. This was last year up. So yeah guys 5:58 hayi ndiyonqena namhlanje ejimini. Hayi ndiyonqena shame. I don't want to lie. Ndiyonqena jongani. Yo. It's 5:58 ngampela. Oh, yazi ba yintoni yenza le nto? It's because 5:58. Guys, hayibo. Hayi ndiyonqena ungena ejimini. Hayi ndiyonqena guys. Oh, and njengoba abantu manxibe iskipa sam guys. Manxibe iskipa sam because kuyabanda. Andibuzanga elangeni. Benxibe le nto ke because benifuna cute guys. Hayibo benifuna cute for nina. But kuyabanda apha phandle manxibe iskipa sam. Nxibe iskipa sam and start going to the gym. And namhlanje hayi sanizojima 2 minutes guys ngeke. Umzimba manje uyavakala kudala ndingesejimini sewubuhlungu ngoku. Sendisho xa usithi kuyavakala yonke le ndawo endiyijimayo kuyavakala. Khange ndize Sunday, khange ndize na Monday. Makhelindane or something. Guys, mandihambe. Bazawuthi baphuma abantu ndisahleli apha emotweni. Ubuso kuyabonakala uba ndihlamba. No, but kuyabonakala nje uba ku-dry. Because if bendibuhlambile ngebu-moisturized ngoxa ndithambisa. Hayi ingade kukhale ne-alarm. Hayi ingade kukhale ne-alarm ndilihlazo. Guys, let me go to the gym. Bye. Ngizoyaphi ngaphandle kwenu ngoba izandla ziyagezana.
wasemazuri awufani nowasemhlabeni yebo amanga khona kodwa ngiyamthanda and that's the truth intaba zihlangani kodwa abantu bayahlangana Oh, guys, just came back from done with my session. The time now is 7:02, guys. 7:02. I had a good one. No, good night. Oh, guys. I'm such a saver. Yo. And guys, please tell me why. So, bonke abantu baye bahamba ba. And then ngoba ningena ke abanye ubhuti, ngene ubhuti abayi-3 endingabaziyo. But I'm sure bayajima out because bebonakala bengabantu abangaqali. So bonke ababeni bazi baye bahamba. Wangena ke this 3 engichoyo. And please tell me why ndiye ndabatrust uba hayi at least njima nabantu ngobhuti kodwa I've never seen their faces before. Kwalapha etown andizange ndababona. But for some reason I was like at least ngabantu abangobhuti so akho nto engenzeka. Sensho like no road and stuff because nansi eyona nto enenzela stress. But sana ndahlala ndatrust ubhuti ndingabazi. Sana being a woman in South Africa. Because I think guys because bekufanele ngabo basiprotectayo vele kodwa ngabo abasihlukumezayo, right? And yes, guys, let me go home. Ndiyopheka isidudu somntanam and then ndihlambe ndimsebenzini. Guys, ndiyahamba. So ndibona late xa nenza i-unboxing, guys. Yo, sorry, xa set up a Christmas tree. Okay, guys, mandihambe. Mama, I'm helping Papa. Oh, Papa. I call the teacher. Dad, Mother. No, I wonder why you act the way you do. I said I wonder why you just don't have a clue. I'm going to Try to figure out what's inside of you. Cause I'm tired of wondering, babe, what to do. And I don't want nobody else but you. And I don't want nobody else but you. And I don't want nobody else but you. Girl, I only want to be with you.
is so nice. Cause I'm tired of wondering, babe, what to do. Guys, And I this is don't so nice. Yo, Martin, and I don't apple. You wear a smile, but I see the cracks hiding way behind your laughs. We chase the noise, afraid to pause, grasping shadows without a cause. Hey guys, so I had to take a photo of the pajama because it is so hot. And really, I was shushu yonke plus kuvele kashushu guys, so that's why nditshintshile More kona. than doubt, more than the fight, a fire burning in the quiet night. Let go the mask, drop the disguise, find the strength beneath your sighs. In stillness, your soul will rise. Silent truth, no more lies. Let go the mask, drop the disguise, find the strength beneath your sighs. In stillness, your soul will rise. Silent truth, no more lies. Silent truth, no more lies. Silent truth, no more lies. Ngizoyaphi ngaphandle kwenu ngoba izandla ziyagezana. Ngifunda uthando, ngifunda isineke. Umuntu ngumuntu ngabantu, umuntu ngumuntu ngabantu. Iphila ngani together forever. Umuntu ngumuntu ngabantu, umuntu ngumuntu ngabantu. Iphila ngani. Yebo, uthando lwasemazweni Mama, let me hop it. wasemhlabeni. Yebo, amanga Whoa. khona. And then Kodwa ngiyanthanda and that's the truth. Intaba zihlangani kodwa abantu bayahlangana. Konke ngabantu. Ngiphila ngani.
Yeah. So guys, if you did enjoy this video, please don't forget to give it a massive thumbs up, comment, share, subscribe, and of course click the bell icon for future updates. See you in my next one. Bye.